Tam sim no muab ntsev w rau na. Tais tom no yog poj niam ua, tom no poj niam ua na. Poj niam ua poj niam tais thiab kuv ua kuv tais seb tais twg yog tais qab na. Rau qhov wb yog ua ob style na, poj niam zuaj qhov no na. Tais no yog kuv tais os, tais no yog tais kuv yuav zuaj na. Tab sis kuv tsis muaj tus thaij kuv na, ces ntshe kuv tau zuaj nej yuav tsis pom lauj. Qhov ntawm no yog poj niam zuaj tais no na. Peb yog txiv neej los peb yuav tau ua noj thiab, thiaj tsis mag mag poj niam cem thiab cov yawg. Peb txiv neej los peb tau los ua zaub qaub thiab. Qhov yog tsis ua zaub qaub li no, poj niam muab yus ncaws tawm tsis paub ua zaub qaub noj. Mos ces mos li ntawd na. Mos mas mos npaum kuv li zuaj tib neeg lub cev ntag os. Cas kuv zaum tsis tau li thim nplog thiab lauj. Thiab tau muab tsis coj tiag, tag kuv taw, tag hauv caug. Yus cov niag neeg xiam xiam oob qhab thiab mas mob hauv caug tas tas. Peb cov no peb ua noj laus li no, peb ua mas yog yus nej laus li no. Peb cov txiv neej txhob tub nkeeg thiab os, rau qhov tias yog peb tub nkeeg ntau ces tau noj ntag hos. Ntawm no na, ntawm no hnub puas noj ces cov zaub no ntsuag ntsuag li no xwb na, nws tsis daj os. Qhov no mas yog ib qho uas ua li no kom cov zaub no kom qab qab xwb na, kom nws tsis txhob tsw quav, tsis txhob tsw pos. Lawv hais tias tsw quav no tab sis yog tsw pos lawm. Yog tsw quav lawm no mas ub, noj tsis tau thiab lawm, yog quav na, yog tsw pos xwb. Li ntawd na. No na, tam sim no tab tom muab cov kua ntxhais ywg rau hauv no. Ywg thaum uas nws sov so xwb os, yog kub hwv no ces ua rau cov zaub siav lawm. Ua li no xwb cov zaub thiaj li ntsuag ntsuag es qab qab li na. Yog cov zaub no yog tsis yog niam txiv tsis yog kwv tij tsis pub rau noj lawm, qab heev na. Ub, koj cov kua ntxhais tsawg zog lawm. Yuav tau muab ib co ntxiv tso. Cov kua ntxhais ib nyuag tsawg zog lawm os. Tab sis li mas tseem tshuav txhuv nyob ntawd, li mas muab dej yaug kiag cov txhuv xwb ces hliv kiag rau hauv thiab xwb ces npau kiag xwb tau ntawd los. Cov no na, cov kua txob nyob tim Meskas teb no ces muab cov kua txob ntim li no, ces muab ntxuav zog muab ntim li no ces muab tso tub yees ces noj thawm niaj thawm xyoo li na. Ib xyoos rau qhov nyob tim no tes lub caij ntuj no ces tsis muaj kua txob noj lawm, yog leej twg tsis npaj ces tsis tau kua txob noj ntawd, ces kawg yuav tau noj mov ntxuag ntsev xwb. Rau qhov peb nyob tim no ces tam sim muaj muaj corona thiab ces txom txom nyem ces yuav tau ua li no noj xwb na. Muab cov zaub no muab mos kom lwj lwj na. Nej hu tias lwj lwj no tab sis kuv hais tias mos mos no, yog tias lwj lwj no ces ntshe tsw thiab. Cia ua kom mos mos li no xwb. Mos mos li no. Poj niam cov poj niam tseem tab tom mos mos li no. Zuaj zuaj na, no yog zuaj xwb tsis yog mos. Zuaj zuaj li no kom cov zaub no kom mos mos ces li mam coj los ntxuav dej. Thaum muab ntxuav dej tag no ces li mam rau kua txob txhua yam txhua tsav rau hauv kom qab qab xwb na. Cov no yog cov mos tau lawm na. Mos kom mos mos li no, zuaj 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 kom mos mos ces ib pliag na, ib pliag kuv li mam muab coj mus ntxuav dej. Muab ntxuav dej kom huv huv kom nws tsis txhob daws daws ntsev thiab na, rau qhov muab ntsev coj los zuaj nws thiaj li mos li no thiab na, yog tsis muab ntsev zuaj no ces nws tsis mos na. Yuav tau muab ntsev coj zuaj thiab. Tau li no ces koj tias tag li no ntag, tsis tsau dab tsi ntau li na. Tsau li no xwb ces nws puas qab qab li lawm. Txawm yog tias tsis tshua qab ntsev lawm los mas muab ntsev me ntsis tsau rau xwb ces koj tias qab heev na. Li no ces hnub puas tes tau coj mus muag lawm ntag. Rau qhov ntu no txom txom nyem thiab ces yuav tau ua li no coj pes muag seb zov tom kev xwb, coj mus tso nraum zoov seb lawv puas tuaj yuav noj na. Li no lawm mam sib ntsib dua. Nyob zoo nej.